Íslendingar sem hafa langa reynslu af fjórhjóladrifnum bílum hafa gert Subaru að sínum bíl. Ástæðurnar eru augljósar. Sjálfstæði fjöðrun á hverju hjóli hreint ómissandi á íslenskum vegum. Undir lægsta punkt jafna það hátt að þú getur haldið áfram þar sem aðrir komast hvergi. Subaru bíllinn hefur bæði hátt og lágt drif. Þannig má segja hann hafi einn fjórhjóladrifina fjölskyldubíla, 10 gíra áfram og 2 aftur á bak. Hann aflmikill og lipur við hvers konar aksturskilyrði en umfram allt öruggur. Subaru bíllinn einstaklega rúmgóður, útbúinn öllum helstu þægindum dagsins í dag. Og síðast en ekki síst hefur hann útlitið með sér, stílhreinn og smekklega hannaður nútímabíll, ætlaður þér. Sannfærstu kosti Subaru bílsins, hringdu til okkar í síma 335-60 og við tökum vel á móti þér. Mundu, Subaru, 6 stjörnu bíllinn, Ingvar Helgason.